parti limpa pangilele keki bangin ang laro pa Samlin pangilele na eleksyon nangi kawai ka pangilele kalau ba ila kerpat ila Phah you win by senior vice president ba Martin Mukhil ya ba inde ikandu you Samlin personally ban keli ban toket ban sutu lada inang don yang wujud tu in parti telese ini kinjak sengi in sashai but in sepentip ship him da kabashai ka syong hau try jong kakam ka bumut pa Samlin ta kalong la yele mele ni yang da suphe mong ko parti maka da mana ilu juwe ubi briu ni priang ya kataru tenare ngin le pe agor kom ko bre ya kabashai de genti cái của